Olivier 'neus kontet 'bar fin gantañ neuze 'lâre penaos marv pa oa pa oa deuet maez eus Variken, oa deuet sod nay lip hag oa deuet ur mor bras hag e oa savet ur Mene-Bre kwa. Ha neuze aze 'm eus soñj deus soñj dit deus gontañ vihan àr em zad. Goude ret 'pad brezel 'oa aet an Almanted amañ e Breizh hañ. Hag ma vije ket bet mor, 'vije get 'bar tu all, 'bar Bro-Saoz. Met aze 'devaint ket gallet mont, ben 'blam 'oa digouezhet 'tal mor kwa. Monstra 'oan yaet 'tal mor aze war war nochoù amañ kwa. Hag ar Vretoned 'oa chom eno, ma zad 'oa chom ar Pleuveur da goulz ar fin. Na gwelet, na gwelet anezhe kwa, Pleuveur ar Minihi. Gwelet anezhe 'oant lakaet tout aze 'n ur rigennad hed-ha-hed ar mor gant pennoù bras an arme. Hag e oa goulet gante tennañ kuit o c'hask Al lonkañ-dour a voint tout aze, voint tout lakaet da lonkañ-dour, a voint lonkañ-dour war ar c'hask, hag ur mor neuze oa deut da dizelañ. Hag war an tu all neuze, war Bro-Saoz, a selle ar Saozon dont aze. Ha pa deuint gwell mor izelañ, oant krog da Kologokenn ha lipañ hag met benn e pennad un Almanted a gwelet e mor had-sewel. Doustadik, doustadik, hein. Dont a war gwir, quoi. Ha int da sellet war war o lunedoù bras, hein. Ha int da welet tout bar penn all, tout an arme deus Saozon a oa lakaet hed-ha-hed an aochoù eno. Hag oa chef bras ar deiz. Pi, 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 pi. Sed ket gant an Almanted mont.